La cazza prima era lì Vedi che è il nocciolino che era là Se la sono andata a prendere Non c'è più Minchia Minchia è ladra Minchia è lei la ladra La cazza ladra e la ladra Tu l'hai vista la ladra? Si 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 è fottuta pure le noccioline Dallo scogliattolo Mamma mia Che gran figlia di una mignotta Sono aiuto là sotto Che ti è sempre un'altra Figlia di una mignotta Che lotta che fanno In questa cazza ladra Pure è una dritta proprio Ma già dice Zia Fonzino Zia Fonzino Solo te vieni Puro che vieni a rubare Dice Tu Eh E questo E'altra cazza ladra Ti ho trovato due clienti Papà Sono due E' una mignotta Non uno Mamma avvicinati alla telecamera E dillo che così Questo va su internet Non ci ho trovato E Dillo che sguh Dillo che c'erano Grazie.